Bonjorn a totas e a totes e benvenguda dins un vidèo per aprene a far de croquets de còrda. Anem veire, es fòrça aisida. Per començar, me cal un tablièr. Ah, vaquí, me sentisse milhor. Bon, per realizar aquela recèpta, me cal de blanc d'uòus, me cal de sucre, me cal d'amenda e me cal de farina tamisada. Anam començar per realizar de la farina tamisada. Avèm besonh d'aquel instrument e deversam doçament la farina dins l'interior. Puèi levam un pauc, tapam. Vaquí una farina tamisada. La farina tamisada es pus airada que una farina normala. Bon. Las ustensilas, las aisinas de cuisina que nos fa besonh son un recipient, un foet, una culhièra pichona, un forn e una placa, bon, ieu ai aquò, mas una placa de preferéncia recobèrta de papièr de caucisson. Per començar, cal prechaufar lo forn a 200 de gras. Ieu l'ai ja prechaufat. Bon, cal mesclar lo sucre e la farina. Amb lo foet. E cal far una fontena. Vau far un pichon punt de cultura culinària. Quand ditze far una fontena, es pas far una fontena en pèira avec d'aiga, non. En cosina, far una fontena es far un trauc al mièg d'una preparacion. Es aquò far una fontena en cosina. Bon, ma fontena es realizada, maintenant cal passar al blanc d'uòus. E encara mesclar energicament amb la preparacion. Es fòrça repetitiu, mas cal encara mesclar las amandas per obtenir una melenca omogèna. Vaquí lo resultat de mon melencha. Bon, cal prendre una placa de cuisson e amb una culhièra pichon cal far de pichona forma de ronda e lo pausar sus lo papièr de cuisson. Lo pausi. Dins aquela frasa, tot es pichon, a part ma goradisa. Bon, vai enfornar ma preparacion e ai una remarca a faire. Lo tròbi que far de croquets de còrda ressembla fòrt a far de financièr. Mentre que lo financièr es fach avec de burre e a pas lo meteis temps de coisson. Vau far un pichon punt de cultura sus la vila de Còrda. La vila de Còrda ten son nom mercés al platèu sus laqual la vila es installada, que s'apèla lo platèu Còrde. Donc, es per aquò que la vila s'apèla Còrda. La vila de Còrda, enfin, la bastida de Còrda a estat creat en 1222 per lo comte Raimond VI de Tolosa e Ont es Corde? Corde es al nòrd de Sent Somplesi. Corde es aquí, Sent Somplesi es aquí. E es dins lo Tarn, donc. E donc, ben, la recèpta ven d'aquela vila. Ma preparacion es enfornada, mas ai una autra remarca a far. Cal pas daissar tròp longtemps ma preparacion per pas lo far brular. Cal atendre que siá legièrament colorat, daurat. Ah! Un bon cosinièr, pendent lo temps de cuisson, neteja sos aisinas de cosina. Bon, vaquí, sèm parfiètament daurada. Cette odor m'encanta. Ah, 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 tot de lo degustar. Cal daissar posar un pauc la preparacion, lo far afredir, perque sinon còla al plat. Tanpauc, cal far atencion a la grelha, es fòrça brulent. Cal evitar de se brular. Donc, es per aquò qu'ai pris de morceaux de tissu, una gant en tissu per pas se brular. Aquí lo moment tant atendut, que tot lo monde adòra, ne'n soi segura. Es tot simplament magnific e se resuma en una frasa. Bon apetit! Bon, voi gostar ma preparacion, pensi qu'es tot simplament excellenta. Gormande!